Yawng ngwi pyaw hkam maja nga u ga, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung masha ni, Karai Kasang chyeju kata gaw matut na hkawm sa wa lu ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai hku re. Dai ni ning rai nna, ya online nsang gaw e, anhte jinghku jingyu hpung masha, langai hte langai hte e hkrum tsup lu let e hkrung nga ai, Karai mungga hpe mung htawn shalai na aten ahkying hkam la lu majaw gaw, hpung up hpung woi wa hte e, hpung masha ni yawng hpe mung, chyeju dum ai lam shawng tsun mayu hku re. Ya myit shachyen lai wa hte maren, ya yang gaw nang Pennsylvania Lancaster kaw re, lai wa sai aten gaw nkau mi chye na re. Shata pru buga na hpung woi langai mi hku re, dai gaw shaning na na magam gun na ya nang de bai du na, hpung bungli matut gun taw ai hpung woi langai mi re, ngu na shachyen yung yu hku re. Dai ni anhte hkam la sa wa na mungga gaw, anhte program kaw mung lawm sai, dai hta n-ga kahti galai kaw mung myit hti sai hte maren, 84 lang na shakawn kungdawn, 84 na shakawn kungdawn, 1 kaw na 12 hpe e, anhte mahta na mungga hpe hkam la sa wa ga, ngu mayu hku re. Ya, dai ni gaw, myit shana lai wa hte maren tsun ga nga Pentekote shani re, i anhte Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai tsun ga nga, 50 ya nhtoi, 40 ya shadan ngu na, 50 ngu na nhtoi hta galaw ai lam rai nga. Ndai lam hpe gaw lai wa sai, Yuda ni kata gaw e, shaning shagu shan gaw poi lamang grai law ai, poi lamang nga ai hte maren, dai poi lamang ni galaw sa wa aten hta e, Shalai wa poi ngut ai hpang na, bat 7 ngu na, praw langai shani e galaw rai nga, nhtoi 50 ngu rai nga, shawng na nsi nai si shu la ai Shalai poi ngut ai hpang ndai hkaulen hpe makyit majaw na chyeju shakawn lam hpe galaw hku rai nga, dai ten hta e, gade nde na ni Yerusalem mare de sa na shakawn kungdawn ai lam hpe galaw sa wa aten ladaw mu re. Rai timung, dai ni ngai hku na gaw, grau na gaw ndai nawku daw jau na matu Yerusalem mare de sa wa aten a shakawn ai rai nga ai, shakawn kungdawn 84 hpe mahtang mahta na e mungga hpe tsun mayu hku re. Ya dai ni anhte mungkan ga ndai zawn e ana zingli byin nga majaw mung, shaloi anhte n mu yu ni mu wa lu ai, shaloi n hkrum yu ni hkrum wa lu ai, shaloi n na ga ni na wa lu ai, shaloi n byin ai ni byin wa aten hta, mau ai hte, kajawng ai hte, nnan hkaja lu ai hte lam law law anhte grup yin gaw anhte gaw byin taw nga hpe mu lu re. Shani shana mung ndai shiga hpe ya tup anhte shata hkawm masum rai sai na taw nga re, dai majaw, dum nta hkan nga taw majaw, na wa yang pan naw dum nta wa nga mana na zawn hte nga wa ya baw galaw na kun ngu i, n loi wa nga. Shiga ni mung shani shana le hpaw dat ai hte gaw, ndai shawng gade si sai lu, gade jat ai lu nga she, dai jat ai maga chyu she bai na taw, rai shaloi gaw, anhte grup e ning rai byin shaloi gaw, shinggyim masha re majaw gaw, myit hta kajawng na zawn, hkrit na zawn, tsang na zawn, myu myu anhte hkrum hkra wa ai lam law law rai nga, dai ni anhte shinggyim shingwang kata gaw e, ya anhte nawku daw jau lam mung ndai langai mi rai nga i. Anhte nawku n lu daw jau wa sai, rau sha n lu hkrum ai nawku dawng gaw, rai timung, Karai Kasang chyeju marang e shi jaw ya machye machyang hpaji de, dai ni Zoom hku anhte hkrum tsup lu ai. Ya dai ni nanhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hte e, myi hte chyaw re ai, anhte hkum shan hku na sa du n lu hkrum rai timung, dai Zoom hku na mu hkrum lu majaw kabu hku re, ngai hku na ndai langai grau hkam sha ing anhte gaw, pre-rapture ngu hku na anhte hkam sha lu hku re, ချီဆောင်ခြင်း hpe anhte kasa Pawlu tsun da le i, lamu hkin gaw hkrum na re nga, ndai lamu hkin gaw hkrum na ngu hpe kumla namchyim hku na ya dai ni na COVID-19 ten hta anhte rapture hpe chyu tin kumla hkam sha taw lam re hku na mung, ngai gaw mu mada lu hku re, ndai shara anhte hkrum tsup let ning rai na anhte gaw, Karai Kasang gaw anhte gaw nawku lu ai, daw jau lu ai lam re hku re. Shaloi ndai 84 la shakawn kungdawn lam hpe yu wa ten gaw, a lu ai lam a lam tsun da hku le, blessed man nga i, Myen hku gaw မင်္ဂလာရှိသောသူ tsun da ga re. Ya dai ni anhte Myen culture hku wa langai hte langai shakram ai ten hta e, မင်္ဂလာပါ, မင်္ဂလာပါ nga rai nga i. Rai timung, kaja wa tat dut sak hkrung sa wa hkun lam gaw, kaja wa မင်္ဂလာ nga masha i, a lu, Jinghpaw hku wa a lu ai masha nga tsun da nga i, kaja wa a lu ai masha langai hku na asak hkrung nga kun? Dai Yesu Hkristu gaw Mahte laika daw kaba 5 gaw a lu ai tara lam hpe shi tsun da lam hpe mu lu ai. Ya shakawn kungdawn shara gaw 84 lang na kungdawn hpe yu shaloi gaw, a lu ai masha a lam hpe tsun da hku re. A lu ai ngu re shaloi, majoi anhte pyaw daw kadaw rai na, kabu gumlawt nga taw ai, a taw nga hpe tsun mayu n re. Shi a ga gaw, ga lachyum ai shayang gaw, shaman chyeju hkam la lu ai blessing, blessed i. Shing n rai, ndai gaw Karai Kasang na anhte hpe jaw ya ai. Maga mi tsun na, Karai Kasang na anhte hpe myi man shapa ya i. Karai Kasang a favor hpe hkam la lu ni re, ngu. Dai majaw, a lu ai ngu gaw, anhte myit masin kraw kata kaw na myit masin wenyi hta e myit pyaw nga mu nga mai asak hkrun lam hpe e, Karai Kasang jaw ya lu ai lam e, ding re hpe hkam la lu ai masha hpe tsun ai hku re. Anhte shakawn kungdawn shara gaw e, ndai hpe tsun da nga ga re. Shaloi dai ni anhte myit dai yu shaloi, ndai zawn e na, ana yawga zingli a majaw e, nawku jawng na anhte hpunau ni hte rau sha n lu hkrum ai, n lu shakawn ai aten hta e, myit hta gara hku anhte hkam sha nga kun? Nawku jawng pungman sa taw ni masha gaw myit hta grai e, lawan hpawp myu lawan hpawp re. Rai timung, nawku jawng pungman n sa na matu gaw, zum mi re, hpa mi re, re grai wa htu cha mu gaw, nga na n re i. Nawku jawng ngu mu, anhte alak mi hkrum tsup let, dai gaw anhte Karai Kasang shakawn ai nawku daw jau lam anhte rai nga ga re. Ya hte hpung masha langai mi gaw, ning nga hpung set wa, shara e da, nawku jawng grai sa mayu sai, n hkrum hkat ai magai na sai, dai gaw hkrum mayu ai. I, ndai lang nawku jawng hpaw sai na gaw, nawku jawng nhpang hkrat hkra galaw sa na re, mu. E law, grai kabu law gaw, nang nawku jawng hpe marit wa ai, nhpang hkrat na ngu, myit lu wa ngu gaw, dai good sign langai mi re, ngu hkrak ai, ngu i. Rai dai ni anhte myit dai yu ga, ndai zawn e na nawku jawng pat da, anhte hpawng de shawoi na zawn n lu hkrum ai ten hta e, gara hku na myit hta anhte hkam sha nga kun i? Myit hta anhte shawoi nawku jawng sa na hpawng de lung ai aten hte, i, ya na zawn dum nta kaw nga ra aten hta gara hku anhte rai nga kun i? Matut na anhte lung mayu nga kun? Gara hku myit rawng nga kun? Anhte myit yu ga. Ya ndai shakawn kungdawn shara gaw, nawku htingnu ngu ai, Karai Kasang shanu nga ai, htingnu shing n rai sum hte tsan gang nga ai aten gaw e, shi hku na garam mi Karai Kasang kaw gindun taw hkam sha ngu ai lam hpe, i, myen hku nga ပြင်းပြသောစိတ် passion, i, ndai hpe i shi gaw tsun madun da lam hpe, ndai shakawn kungdawn 84 gaw anhte gaw mu mada lu hku re. Dai majaw ndai shakawn kungdawn 84 hpe yu wa ten da, kadai ka ta, ngu mu ai shaloi gaw, ya ndai 84 shawng nga gaw anhte mu lu i, Kora a kashu kasha ni a mahkawn ga langai mi re da. Kora a kashu kasha langai mi. Dai majaw ndai shakawn kungdawn ndai gaw, shi galoi aten hta ka ai lajang rai ta i, nga gaw, Karai Kasang a nta nawku sa wa ai lam gaw e mahkawn ai ga shagawp langai mi nga, Karai Kasang htingnu daw sa wa ai gaw e mahkawn ai ga shagawp langai mi re. Myit tsun ai hte, Israela amyu masha ni gaw shanhte a poi lamang law ai, law ai shaloi Jerusalem mare de galoi mung sumpraw sinna dingdung de ta na ni hpawng de let shalai wa poi, sum poi ya na Pentekote poi hkane ni sa wa aten hta e, sa wa hkrun lam gaw shakawn kungdawn let sa wa, ndai 84 langai rai nga. Rai gaw, ndai hpe kadai ka ta ngu yu shaloi gaw, ya ndai gaw Lewi aru arat kaw na kashu kasha ni langai mi re. Dai gaw nang, ndai gaw anhte 84 shakawn kungdawn kaw ka na, Kora kashu kasha ni mahkawn ga langai mi re, ngu, Lewi nga sa hkinjawng aru arat, htingnu kaw bungli galu ai aru arat ni rai nga. E, ndai kaw na langai ngai gaw, nawku htingnu de tsan gang nga aten daw, nawku htingnu kaw n lu du ai aten kaw re. Rai gaw ne, Kora ngu ai ni gaw kadai da, Lewi kaw na aru arat yu wa masha ni re. I, shanhte gaw Dawi hkawhkam wa aten kaw e, shanhte gaw gara madang dum ai ta nga, mahkawn shakawn ai madang, dum sum pyi dum rai masha, ya na hkung ai musician masha ni tai wa ai, praise and worship leader ni tai wa ni rai nga, ndai Kora masha ni gaw, shanhte dai gaw, shanhte hpe lit jaw da gaw dai nawku htingnu kaw e, malawng gaw shanhte ndai, myit anhte kahti galai kaw mu, hti kaw law sa i, dinghka kumbawng i, doorkeeper ni rai nga, dai ni sin ai ni re da, ndai ni gaw Karai Kasang hte tsan gang nga aten kaw she, htingnu hpe marit nna, shanhte ka lam rai na re. Ya nkau chyum htai shara nkau mi gaw, ndai gaw, ndai Karai Kasang gaw nawku daw jau masha langai mi, bawng htawng hkrum na tsan gang nga aten hta, Yerusalem mare hpe marit na n lu nawku daw kau majaw ka lam re. Kaning mi rai timung, ya ndai kaw yu shaloi gaw, Yerusalem mare Htingnu de nawku daw jau sa wa ra mahkawn ai re. Dai majaw ya ndai kaw yu wa shaloi, gura kashu kasha ni hpe ka mahkawn langai mi rai nga. Dai majaw ndai gaw, Shakawn Kungdawn 150 nga ai dai gaw, 11 kaw na gura kashu kasha ni kaw na shagawp ka lam mu lu rai. Ya ndai Shakawn Kungdawn 42 mung dai rai nga. Dai majaw ndai 84 hte 42 gaw, shan lahkawng gaw, bung ai, shan lahkawng a Shakawn Kungdawn masa lam anhte bung ai re. Ya ndai kaw yu shaloi hpa baw mu lu ta nga gaw, shanhte ndai Myen hku nga hpya hpu taw rai nga le, pilgrim sa i, hpu hkawm sa wa, Htingnu de, shaning shagu shanhte poi lamang kaw, nawku daw jau na matu sa wa lam hpe mu le, sa wa she mahkawn hkawn ai, i, nawku jawng sa lam gaw anhte mahkawn hkawn ai. Rai gaw, ndai kaw yu shaloi i, shanhte anhte mahkawn hkawn sa wa sha, ya anhte gaw bu hkawm hpa hkawm nga gaw, mawdaw hte hpa hte, radio hte, CD hte, mahkawn hte, amyu myu anhte madat na lu hkawm ai i. Ya ndai ni gaw shanhte ga shagawp let hkawn let sa wa ni rai nga. Moi da anhte kaji ten hta anhte sharin ga Sunday school hkan rai nga i, nawku jawng sa na, mahkawn let sa na nga rai nga. Nawku jawng sa mahkawn let sa na nga. Ya ndai hkura masha ni hut rai nga, nawku jawng sa mahkawn sa rai nga. Rai timung, dai ni anhte hpa baw re wa ta? Nawku jawng sa mahkawn let n lu sa wa, ga li ga law hte, garu kachyi hte nawku jawng sa ra wa i. Nawku jawng sa mahka kaw ja, yu yu mi kaw na ma shachyun da ngu sai, n shachyun da ya hpang hkrat wa nga, num nang baw galaw nga ta nga i, garu kachyi ga li ga law, nawku jawng du yang gaw hpa n re zawn bai sa dung na nawku, nawku jawng sa wa mahka lama mi kanjang tam na, garu hkat re na, anhte nawku jawng sa wa aten ni mung anhte gaw nga le i, mahkawn mangwi de sa na ngu aten n nga ya. Tsun mayu ya ndai mahkawn shakawn gaw dai rai nga, dai sa wa hkrun lam gaw i, dai hku shakawn sa wa lam ndai re. Dai majaw tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte, ndai zawn re na, dum nta kaw nga ra ai, rawng hpawng de n lu wa ten hta, nang gara hku na, Karai Kasang Htingnu lam hte seng na hkam sha nga kun, marit nga kun, kaning rai nga kun? Ya ndai Shakawn Kungdawn sara wa tsun nga gaw, nambat langai hpa baw tsun da ta nga, daw kaji 1 kaw na 4, daw kaji 1 kaw na 4 kaw yu sha hpa baw mu lu ta? Karai Kasang nta e shanu ai ni gaw a lu ai. Karai Kasang nta e shanu ni gaw a lu ai. Ya ndai daw kaji 2 gaw myit kahti galai kaw mu hti sai, dai majaw hpa baw tsun da ta? Nye a myit masin Yehowa wenyi hpe marit na n dawt nga ga ai. Dai Shakawn Kungdawn sara tsun, nye a myit masin da, Yehowa wenyi hpe e da, marit na n dawt nga ai. Tsun mayu grai marit taw ai, shi hpa majaw marit ai ta? Yehowa wenyi, Yehowa Htingnu, Karai Kasang shanu ai shara, dai Karai Kasang shanu shara kaning rai shara ta, shi hkam la ai, daw kaji 1 kaw yu ai shaloi e, awng sharawng ai re da, awng sharawng shara ngu gaw, hpa majaw awng sharawng shara tai ta, Yehowa shanu shara, Myen hku tsun nga ga, ချစ်မြတ်နိုးရာနေရာ, ting shara re da, dai majaw shi awng sharawng shara majaw ndai gaw re, ya English chyum let ga yaw, how lovely nga i, kadaram mi anhte gaw awng sharawng hpa rai ta? Ya dai ni anhte awng sharawng na zawn re na, dum nta shara ni law law anhte mungkan kaw nga i, tamada ingdaw zawn ai ni, lauban dum nta zawn ai ni, grai grai tsawm la ai, ndai yu shingni htap htuk ai, ndai ginra shara ni, mying kaba ni a tawn ai galaw da shara mawn sum ni yawng ka a grai awng sharawng shara re law nga i le i, dai manoi na shara zawn re law, anhte gaw, hkrang ntsa tsawm htap ai lam hpe e anhte gaw tsun na tsun chye nga ga re. Rai timung, ya ndai gaw Shakawn Kungdawn sha tsun ai gaw, Htingnu hkrang hpe tsun na e sharawng awng ai ngu tsun mayu n re. Dai Htingnu shara gaw kaning mi shara mi rai rai, Karai Kasang hte matut mahkai shara, daw jau shara rai majaw gaw, shi a matu gaw grai lovely byin taw i, sharawng awng ai myit hta grai marit ai shara anhte byin taw re. Ya dai ni anhte ndai myu kaba hkan gaw nawku jawng mung grai grai hkrit grai tsawm ai htam ai lam grai grai mu lu nga ai. Rai timung, ga hkan chye, anhte ya hka kyingdut hkan gaw nawku jawng kumba ni ashep ashin ai hte grai n hkrak ai. Rai timung, dai gaw hpa ta? Laban shani shagu sa na nawku daw jau ai lam galaw nga grai htap tuk ai ya anhte, Ngai shata pru pru ga nga ten ta le Miwa hkran ai sasana galaw Hpundu ngu mare gaw anhte sasana sa wa ten ta, dai mare nnan di shaloi nawku jawng nyap nyap sum sum sha sum sha re grai n hkrak ai. Hka rai timung, dai kaw ma hte abut ayai rai na laban shaning a sa du re, Karai Kasang me hka mahkawn tai ndai mahku hkrak n hkrak n chye sai, dai hku sa na nawku daw jau, ndai hpe ngai wa yu shaloi myit hta grai hkam sha i, aw, sum wa gade wa nyap taw timung, kaja wa nawku daw jau myit hte shanhte mahkawn n di n da kaning e n chye ting wa mahkawn taw nga ga, myit sharawng awng ai hpa tai. Ya ndai shakawn kungdawn shara mung ndai tsun taw nga re, anhte shi a htingnu daw Karai Kasang shanu majaw, shi myit hta grai awng sharawng ai ginra re nga hpe mu lu re. Dai majaw tsawra hpunau ni, dai ni anhte shawoi nawku jawng anhte laban shaning shagu sa re i. Dai ni anhte nawku jawng ni la da ga re. Rai timung, nawku hpung gaw anhte n la ga re. Nawku hpung n la majaw, dai ni ya na zawn e anhte gaw rau sha nawku lu ai, Hkristu a hkum ngu ai hkum ndai gaw rau sha hpawng de lu re. Jawng htingnu sha anhte gan la da lam rai nga ga re. Shawoi na ten dai htingnu kaw anhte sa shaloi, anhte hpaw sa galaw ta? Shada sa kanawn mazum ai, mungga madat ai, music madat ai, piano madat ai, solo madat ai, praise and worship anhte madat ai, dai gaw shada da akyu hpyi ai, dai nawku jawng kata sa na anhte sa yin la e, Karai Kasang e, ngai lu ai chyeju nang kaw na rai, nye atsam hte n rai, ngai ndai madang du gaw nang lajang ya majaw re, Karai Kasang man de sa na anhte confess sa galaw yin la na, anhte bat shagu ning e galaw nga ai ni anhte rai nga saga hku re i. Rai nme, dai ni anhte kalang na san yu shaloi, nang hpa baw marit ta, gara sa na ta? Yang dai ni ning rai ten da anhte myit dai yu ga. Ya nang hpa baw hpe marit dai ta, san dat yu yang, gara hku nna kun? Ai, wora lusha seng hpe marit dai nga kun, wora de sa mayu marit dai nga kun, lama ma gaw nang ning rai stay home aten gaw marit dai lam lama ma gaw nga na re. Ya dai ni anhte America ga nsang gaw sa du sa chye na, hkawm chye na, marit na zawn e shara ginra law law grai nga i, anhte hkawm sa wa na shara ni ginra. Dai majaw, ginhtawng da vacation ten tu wa sing nga, gara sa na nga, wora panglai de ndai de nga, anhte sa lam ni law law rai nga ga re. Dai ni anhte myit yu ga, lockdown katut ai sha n ra na, ning rai nga aten hta, gara baw hpe marit ai ta? Ya shakawn kungdawn shara gaw shi tsun nga ai. Karai Kasang shanu ai htingnu sum ndai ni hpe marit taw re da, shi marit ai. Hpa majaw shi marit ai ta? Dai shara kaw sa na shi Karai Kasang hte hkrum tsup na, nawku daw jau na, Karai Kasang kaw sa shingbyi na, ban sa la na, shi a myit gaw ndai re i. Dai majaw kaja wa jet ai, tengman ai, nawku daw jau ai wa gaw, galoi mung Karai Kasang hte e, Karai Kasang man gaw aten la aten shama mayu ai. Ndai gaw galoi mung ndai gaw, sinman daw yungji chet rai sai i. Karai Kasang hte galoi mung aten la na aten shama mayu ai myit rawng ai wa gaw ndai re. Ya shakawn kungdawn shara dau dai rai nga, tsan ga nga aten gaw e, shi ndai myit hta, ndai hku na hkam sha lam hpe shi tsun taw nga re. Dai majaw, htingnu ndai gaw shi matu gaw grai awng sharawng mai hpa re ai. Dai majaw shi n dawt nga ai ngu gaw, hkum gaw n mai shamu taw, tsan taw nga, ye kalang lang anhte hkumhkrang machyi e ten, lama ma byin e ten, myit gaw grai katu taw, grai byin taw nga, timung tinang gaw n mai galaw, n mai taw, n dawt taw nga, manang hpe yu na e, grai rai na myit hta rai byin taw nga, ya shi mung dai rai nga, htingnu ra tsan ga nga aten hta, n dawt taw, rai timung, shi myit masin gaw hpa baw rai nga ta? Htingnu ra tsan ga nga shi myit masin gaw shut ai lam de shi n du ai. Jaw ai lam gaw du taw, jaw ai lam hkra hku de ya ndai wa tsun taw nga, nye a hkumhkrang hte myit masin gaw ahkrung nga wa hpe kabu gara nga ai, hkumhkrang hte myit masin. Ya dai ni anhte kalang lang, nawku jawng ra tsan gang wa sai, anhte hkumhkrang myit masin gaw wrong place de du, n re de anhte du taw nga. Ya shakawn kungdawn shara gaw n re, tsan gang nga aten gaw e timung, hkumhkrang rai myit masin gaw, Karai Kasang hpe kabu gara jahtau nga ai, ndai gaw tsun taw nga e, kabu gara jahtau nga ngu gaw, shi a ga si hpe bai wa yu shaloi gaw, ma zawn nna, lama mi hpe n lu lu hkra nna, hkrap jahtau nga ai ngu ai lachyum rai nga. Dai majaw shi gaw dai kaw du mayu hpe e, kabu gara let myit kraw kata kaw e anhte jahtau nga ga re. I. Ya dai ni kalang lang anhte hkam n kaja aten hta nawku jawng n lu du ai, ya nkau mi hkam kaja timung nawku jawng de anhte n lu du ai. Ning rai ten hta anhte myit masin hkum ni gaw, ndai shakawn kungdawn shara zawn rai nga kun? Shakawn kungdawn shara wa gaw, Karai Kasang hpe kabu jahkrau nga ai dai. I. Ya anhte kalang lang hpa baw byin dai i nga, appointment ni, bungli ni kaw gaw call off nawng n galaw ai. Nawku jawng lung na rang call off grai galaw ai, excuse grai galaw ai i. Ya ndai Shakawn Kungdawn sara gaw dai n galaw nga i, shi tsang ga nga timung, dai ni anhte Hkristan ni byin chye nga ga re, nawku jawng de tsan yang, mungkan a lam hte grau ni wa. Ya ndai Shakawn Kungdawn sara nawku jawng de tsan timung, Karai Kasang hte ni na matu she shi gaw marit taw ai, dai gaw anhte hkawm sa taw re, dai majaw Shakawn Kungdawn 42 mung tsun da nga i, Karai Kasang e, shan nga gaw hka shi hka wa machyu mazawn, nye a myit masin nang hta machyu nga ai, long and panting wa galoi mung myit hta ra sharawng nga tu nga re. Dai ni anhte Hkristan ni, dai myit masin anhte rawng ra re, i dai myit masin rawng ra hpe anhte i. Ndai Chyum Ningmu sara kaba langai nga ai nawku hpung kaw na, ndai Augustine wa gaw hpa baw tsun ai i, nga gaw, Karai Kasang hpe chye chyang na matu da, shinggyim masha ni gaw e da, hpang gara n prai ai, hka hpang gara ai myit masin nga ai. Rai timung, dai hpang gara ai dai myit masin hpe, mungkan masha ni kadai mung prai hka, hkoi hka n lu galaw ai da. Ahkrung nga ai hpan da Madu Karai Kasang chyu sha, shi kaw sit shang nawku daw jau shakawn kungdawn yang chyu sha, ndai lam hpe lu galaw ya ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe chye chyang mayu ai ni, myit masin hta ndai hpang gara ai lam nga ra ai. Ya, dai ni anhte hpang n gara ai lam law law anhte byin mat ai ni aten nga ai hku re. Dai majaw dai ni anhte ndai myit masin ni anhte kaw du ra re i. Dai majaw dai ni Shakawn Kungdawn sara gaw, dai nawku Htingnu de sa mayu ai, ngu ai gaw, nawku Htingnu ndai gaw, nawku jawng ndai gaw, decoration hkrak na, carpet hkrak na, piano hkrak na, leader ni hkrak na, mungga hkrak na, mahkawn shagu ni hkrak na, dai zawn e namchyim namta hpe hkam sha na matu sa ne, shi tsa ahkyak gaw hpa baw rai nga ta? Ahkyak gaw Karai Kasang hte hkrum na, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na, nawku daw jau na, yin la sa wa na, dai kaw du sa hpunau ni hte e makam gumhpawn let, dai langai mi kaw shi shang lawm na, shi myit sharawng ai anhte dai rai nga ga re. Dai ni, Shakawn Kungdawn sara dai marit nga ga re da, dai shanu kaw shi nga mayu ga re. Dai sha nna shi matut na myit wa sha baw myit lu ta nga, dai nawku Htingnu gaw e da, u tsa ni, pilam ni gaw, kalung lung na shara, sip sip na shara nga na, tawn hpung ri hkan nga hkawm taw ai da, e si byin taw ai. Dai hpe shi mu ai, shingran mu shaloi, shi myit hta, hpa baw nga na jealous byin dai i. Ka, ya ngai gaw ndai zawn tsa nga dai da, ya ndai u tsa ni, pilam ni ngu gaw, u ni hta kaji dit htum rai, hpa manu dan let nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ni mung nna, hkungga jaw ni mung n rai wa, e si si nawku jawng ting rai Htingnu gaw, shanhte gaw, ban sa ai hte, shim ai lum ai hte, anhte nga lu ai, nga taw nga gaw, nga, shi myit hta ndai n chyi n mu shi byin ai lam hpe nga lu hku re. Dai hta nga shi hpa baw bai myit ta ta, dai nawku jawng kaw e, galoi mung jaw jau nga ni nga, ndai hkungga jaw ni nga ai, hkinjawng ni nga ai, i. Shanhte Yuda htung na tara, Mishna ngu ai tara kaw yu wa ten kaw gaw, Lewi aru dat ni law law nga ai, dai shanhte Judi nga nawku jawng kaw hkinjawng bungli hpe galaw na, shanhte amyu lakung lama mi langai gaw bat ngai hkawng dai hku galaw na nga i. Ting dai galaw hte dai nawku jawng hta shang na, shani sha hkungga jaw rai na, shaloi dai hkinjawng ni yup na yup gawk nga rai nga. Bungli dai jaw jawng ngu sa yup gawk gaw, e si yup la hkring la, anhte galaw rai nga. Ya anhte Yesu Hkristu shangai wa lam hpe yu shaloi e, ndai gaw Zahkri e, Elizabeth madu wa Zahkri dai nga, hkinjawng bungli galaw nga, bat hku na shi dai gaw, shi dai ngut yang hte nta wa rai nga. E, dai hpa rai nga ya, dai zawn ai ni nga ai. Dai majaw Shakawn Kungdawn sara gaw dai chye, aw, hkinjawng bungli ni, ya ngai gaw n lu du ting, dai gaw nawku sa jaw, sa hkungga jaw ai ni gaw, Karai Kasang a blessing hpe shanhte hkam la nga ai. Myit hta shi grai n pyaw daw ya, ndai gaw shi tsun taw nga i, daw kaji 3 hte 4 gaw anhte mu lu re. U tsa ni, hpang galaw ni, kaji la ni, du taw nga. Dai ni magam ni hku tsun ga nga gaw, dai ni Karai Kasang man kaw gaw, u tsa zawn e kaji ai hku na shang lawm sai nga, shim ai lum ai lam hpe lu la nga ai hpe mu lu hku re. Lai wa sai ten da anhte nawku Htingnu gaw gap wa hpa galaw wa nga hte da, engineer, architect langai mi hte anhte tsun shaga wa da, shi hpa tsun ai ta nga. Sara e da, shanhte architect jawng lung wa de sharin ya shaloi e da, ndai nawku jawng woi na ni kaba ba law hkrit hkrit hkam gap ai da, hpa majaw gap ai da, shanhte ne cycle flow le i, myit hpa baw re i nga, shinggyim masha ni da, ndai zawn nawku jawng kata shang, aw, ngai gaw kagyin kayang zawn ne, Karai Kasang man gaw kachyi sha law rai nga re, ngu ai, dai zawn ne myit hkam la lu na matu, ndai zawn ne design ni hpe shanhte gaw kaba ba rai na, ngoi de, dai nawku jawng kaba ni ting re, gap ai ngu, dai zawn ne myit jasat hkam la chye wa na matu, gap ai lam re. Rai mu rai nga, dai ni anhte kalang lang shinggyim masha gaw kaba wa yang Karai Kasang gaw kaji ma wa chye i. Karai Kasang man gaw dai zawn e kaji hku na shang yang, shi moi lum lam lu la lam hpe mung, ndai dum ra nga ga re. Ya ndai gaw grau na gaw, dai zawn e anhte njawng ni tsa nawku ni gaw, dai Htingnu kata kaw sa nga shaloi, shaman chyeju shanhte lu la taw nga lam hpe shi myit hta grai n dum ai, shi mung dai hku lu mayu taw nga. Dai majaw ya shi myit dai gaw, aw, ngai gaw taman masha langai mi sha re ai. Ngai mahkawn ai dai kaw lu sa du na, sa nawku na, nawku jawng kaw ngai na na lu nga na, ne wa na gaw tinang bungli bai wa galaw sha ra bai rai. Rai yang gaw, hpa mi nga ting nye prat hta Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, hkungga jaw ngu gaw ahkyak re ngu shi myit hta, dai marit let, shi myit hta n dawt taw ai, ndai byin ai re. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte mung shakawn kungdawn sara sara, anhte grup yin kaw kaning rai mabyin masa byin nga timung, Karai Kasang hta shanu nga sai i, nga shakawn kungdawn sara wa tsun ai zawn, a lu ai masha re, blessed man i, anhte gaw, anhte a hkumhkrang myit masin hta ngwipyaw hkam ja lam, anhte gaw hkam la wa lu na re hpe, ndai gaw tsun da hpe mu mada lu hku re, dai ni anhte ndai hpe bai hkam la ga, ndai zawn e aten gaw e, Karai Kasang shanu nga ai shara kaw anhte hkam la sa wa lu na matu mu, anhte myit hta hkam la sa wa ra na re. Bai lahkawng ngu na hta gaw e, anhte shi a baw myit lu ta nga gaw, ndai gaw daw kaji 5 kaw na 9, daw kaji 5 kaw na 9 hku yu shaloi, Karai Kasang hta n-gun la ai ni a lu ai. Karai Kasang hta n-gun la ai ni a lu ai. Dai ni na shinggyim masha gaw bu hkawm ai ni rai nga ga re, shawng lam de hkawm na matu gaw n-gun atsam ra. Dai majaw Yawshu hpe gaw, n-gun, myit nden shaja n-gun la u, shi a mungga hta shawng lam de sa u, nga tsun ai lam hpe mu lu hku re. Ya myit tsun ai tim, Israela amyu shaning shagu ndai Myen hku nga hpya hpu sa, poi lamang hta ne hkawm sa wa ra, hkawm sa wa ra na, shani hkawm sa ten nga, shana hkawm sa ten nga, dai Yesu Hkristu tsun ai zawn, kaja Samaria lam tsun ai, damya hkrum ai aten mung nga mu nga na re, hkawm sa ten, ya na tsun ai, mawdaw wan leng hte n rai nga ga, hkrun lam hte e, grai re yang gaw, lawzai jawn yang jawn na, pu ba hte e, shani shana dai hku na ndai hkawm sa wa ra. Gara hku mi hkawm sa sa, dai Yerusalem mare de du hkra gaw, shanhte gaw hkawm ra rai nga. Hkawm sa wa ra, dai majaw gaw, ndai hkrun lam kaw e gara hku hkawm na ngu, shanhte ayan hkawm taw re majaw, anhte chye nga ga re i. Ya, dai ni anhte Karai Kasang na sadik de mawdaw raw hkawm ai ten hta chye nga, mawdaw gaw ten i, gara kaw, gara hku hkring la na tsang hte du na re nga, kalang ta Karai Kasang du hkra gaw, du na matu anhte gaw ladat gara hku re ngu anhte chye ra nga. Ya ndai gaw mung shanhte chye nga ga re. Dai hte hkawm sa wa ten gaw i, ndai hkrun lam kaw gara hku hkawm sa wa na, kalang lang, kaning re ten kaw hkawm ra ta nga ya, shanhte tsun da nga ya, ndai daw kaji 5 kaw tsun da nga i, nang hta n-gun la wa a nga ai. Daw kaji 9 kaw tsun ai, shanhte gaw hkrap ngu hkrap ngoi ai kadit kaw lai wa yang, dai shara hpe hka deng shatai na mu ai, marang nnan mung dai hpe shagu na ra ai. Kalang lang ya, ndai daw kaji 6 kaw tsun da nga, hkrap ngu hkrap ngwi ngu ai kadit ndai kaw lai ra wa ra re. Dai majaw Chyum laika hta hkrap ngu hkrap ngwi kadit ngu, gara shara gara kadit rai nga ta, rai timung, Chyum htai shara kaw na bai yu, ndai gaw Yerusalem na ndai dingda maga de na, shara kaw rai na re nga hku rai nga i, dai shara gaw grai hkraw hkun ai shara, Yawshu laika kaw yu yang gaw, Ahkan kadit ngu ai rai na re nga hku rai nga, grai hkraw hkun ai shara re. Rai timung, dai hkraw hkun ai nhpu hkai re shara wa, ndai gaw marang nhpawng ngu ai htu wa aten hta, dai shara gaw grai rahka ni inghpring mat nna, tsit lali ai shara ni shanhte tai maw ai. Ndai hpe tsun nga ga re. Ya ndai hpa baw tsun mayu ta nga, ya ndai kaw tsun taw nga, hkrap ngu hkrap ngwi ngu ai kadit ngu gaw, hkraw hkun ai nhpu hkoi rai hkraw ai shara kaw mung shanhte lai wa ra aten nga. Rai timung, ting rai lai wa ra aten gaw i da, shaman chyeju de hpring ai, dai shara gaw tsit lali wa hka deng byin wa ai, shara shatai ya ai. Ya ndai kaw yu shaloi, bu hkawm sa wa aten hta, Karai Kasang lawm wa aten gaw, shi hte rau hkawm sa wa aten gaw i, nding re ai shara kaw du timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe myit mada lam jaw ai galai shai ya i, hka ni bai law lu wa ai, shanhte a n-gun ni bai ban la lu ai, atsam ni lu wa ai lam hpe ndai kaw tsun da hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, ndai gaw hpa baw hpe tsun yu ta nga, shakawn kungdawn shara gaw, dai ni anhte shinggyim masha asak hkrung lam gaw, nni nkri, machyi makaw, yawn hkyen lam hte hpring nga rai timung, Karai Kasang hta n-gun jat la sa wa n gaw, ndai zawn e hkraw hkun ai shara gaw, hka deng zawn ai, chyeju de hpring ai shara byin wa na re i, ndai hpe shi tsun taw nga re. Dai ni anhte hkawm sa wa aten hta e, shinggyim masha n-gun atsam dat ra ai, shamu shamawt anhte hkawm sa wa ra aten ni anhte nga hku re. Shinggyim masha hpa baw bung ai i nga, ndai sumtsan hkawm ai, sumsing mungdan de hkawm sa wa ai, hkrun lam hte anhte bung nga hku re. I, lai wa sai aten hta ndai laika sara langai ma John Bunyan ma ka da nga i, ndai sumsing mungdan hkrum lang nga, ya n nga ma sara kaba kawan sara kun le wa gaw dai dagu raw pya zat pya hkawm ai rai nga i, sumsing mungdan hkrum lang nga na gara hku hkrum wa ai lam nga rai nga. Dai ni anhte tsun ai Hkristan ni mung dai sumsing mungdan sa hkrun lam hkawm nga ni rai nga ga re. Ya ndai kawan kungdawn sara, dai hkrum lam hkawm wa ra, ndai zawn hkrap ngu hkrap ngwi ngu ai, grai hkraw hkun ai, nhpu hkrai re i, aten ladaw, ndai hpe lai di ra aten ni nga hku re. Rai timung, Karai Kasang hte lai di wa sai, ndai shara ni gaw, ndai shara ni gaw da, hka hte bai hpring wa sali shara ni anhte tai wa lu ai. Dai majaw shakawn kungdawn sara dai tsun ai, anhte hkawm sa wa hkrun lam gaw e da, lama wa Karai Kasang hte tsan ga nga yang, anhte wenyi, anhte myit masin ni gaw hkraw hkun ai, nhpu hkrai rai taw shara rai na re. Rai timung, nang Karai Kasang hte shakawn kungdawn let bai sit shang sa wa sai nga, dai shara gaw ngwi ai pyaw ai kabu ra du wa na re. Ya, dai ni anhte dai rai nga mungkan masha ni, COVID-19 ngu ai, hkrap ngu hkrap ngwi ngu ai kadit, jai wan ndai hpe anhte gaw lai taw nga aten rai nga i. Ndai gaw anhte lai taw nga aten ladaw re. Rai timung, gaja wa Karai Kasang kaw anhte shamyet shanat lai shi kaw anhte rai sai i ga, nting e hkrap ngu hkrap ai kadit rai timung, anhte matu chyeju de hpring ai kadit shara anhte tai wa lu re. Dai majaw shakawn kungdawn sara tsun ai, dai zawn e hkawm sa wa na, dai hku galoi mung Karai Kasang gaw galai shai ya lam ni hpe galaw taw nga majaw, shi hta anhte n-gun bai jat la, bat jat la na e, Yerusalem mare de du ai. Dai majaw daw kaji 7 kaw shi tsun taw nga i, shanhte n-gun bai jat la la rai nna, Ziun bum na Karai Kasang man e du lu ai. N-gun bai jat la la, anhte highway hkawm na rest area hkring la, hkring la, hkring la ra ngwi du hpa i, shanhte n-gun la gaw Karai Kasang kaw re. 46 lang na shakawn kungdawn kaji 1 kaw tsun da nga, Karai Kasang gaw anhte a n-gun re, source rai nga. Dai majaw hkawm sa wa hkrum na, Karai Kasang kaw n-gun la sai nga, anhte kaw du wa, hpa majaw n-gun lu la ra, shi a matsan dum ai lam, chyeju kata gaw anhte hkam la lu majaw re. Dai majaw tsawra hpunau ni, dai ni anhte dinghta ga, sumsing mungdan sa hkrun lam kaw anhte bu hkawm nga ni re, pyaw ten nga na, yak ai ten nga na, ya na zawn nni nkri zawn e, kadit hkawm ra ten nga na re. Rai timung, anhte n-gun la na kadai rai nga ta? Karai Kasang kaw re. Dai Karai Kasang kaw n-gun la na hkawm sai i nga, anhte du lu sha du na re. Ya ndai shakawn kungdawn sara gaw dai tsun taw nga re. I, Karai Kasang kaw n-gun la wa gaw a nga ai. Dai majaw anhte ning rai byin hkrum wa aten de, Karai Kasang kaw sha anhte gaw n-gun la ga. Bai hpang chyahtum na masum gaw, daw kaji ndai 10 kaw na 12 re. Dai gaw kaning hpe tsun da ta nga, Karai Kasang hta shamyet shanat ai ni gaw a lu ai. Karai Kasang hta shamyet shanat ai ni gaw a lu ai. Ya ndai chyum daw gaw anhte hti wa sha baw mu lu ta nga yang gaw, shakawn kungdawn sara wa shi myit dat ai aten hta e, shi nga mayu gaw Karai Kasang a dingnu dai shara kaw, hpa majaw nga mayu, Karai Kasang nawku daw jau hpawng hte mayu ai, dai kaw kam hpa mayu ai lam shi nga mayu majaw, shi gaw laga kaw shi n kam nga, ya ndai kaw tsun taw daw kaji gaw, shi a wang hta e de nga lu gaw, grai lani mi sha nga lu ting rai sai da, nhtoi hkying mi hta grau nga ai da i. Na shara gaw lani mi sha nga lu, laga hta hkying mi nga hta grau nga ga re. Ya, dai ni anhte nga mayu sha law law, gara kaw nga na, ndai nga na, nga mayu sha law law, anhte kaw nga i, du mayu sha mung anhte law law nga ga re. Rai timung, anhte kalang la baw rai nga ta? Shakawn kungdawn sara gaw, laga n shawk n kap ai sha shi n kam ai da, ndai shara kaw du mayu ai. Lani mi sha du ting rai sai. Rai timung, kalang na anhte nawku jawng gaw, bat mi hta kalang rai, kalang gaw nayi 7 mi jan, nayi 7 hkawng sha, du na pa naw, nga na pa, n chye n bu rai lu, nawku jawng du da ya, nye su shi lik da ma sai kun, naw wa jahpring ra kun, manang ni kra ku rai sai kun, atu ting myit pa ai n lawm lawm rai wa dung taw e, nayi 7, 8 na pa aten n lu jaw. Ya ndai gaw shi tsun mayu ai re da. Hpa majaw ta, Karai Kasang gaw ya daw kaji 11 tsun, Karai Kasang gaw ajan hte n-gang re, ajan ngu gaw asak hkrung lam hpe shabyin ya, n-gang ngu makawp maga ya. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte asak hkrung sa wa hkrun lam gaw e makawp maga jahkrung dat ya Karai Kasang re da. Ndai Karai Kasang kaw kamhpa yang chyu sha re, ndai zawn kamhpa yang chyu sha mai byin ai, ndai kamhpa lu na matu gaw, hpa mi rai ting shi hta e, laga kaw nga na marai, lani mi sha ba sa ngu lawng gaw, ngai grai myit dik kaja sai re. Ya dai ni anhte kamhpa ya, ndai gaw Jinghpaw ga kaw gaw shamyet shanat tai nga lawm daw nga i, English gaw trust nga tsun da rai nga. Ya dai ni anhte grup yin gaw jinghku jingyu nkau grai matsan ai ni byin chye, matsan ai majaw e tingnang jinghku nta, lauban nta, lu ai nta gaw e, grai kam let sa shamyet rai nga, nye kasha hpe e, hpa mi rai tim, hpa mi shangun ngun gara hkum rai ting nang, ndai naw hkap la ya rit ngu na ma ni hpe sa ap sa tawn da aten nga hku re i. Hpa majaw dai wa hpe kamhpa majaw i, ndai ma a shim ai lum ai lam, galu kaba na lam, shi galaw ya na re ai kamhpa majaw sa ap sa tawn chye re. Ya na shakawn kungdawn shara gaw dai rai nga, ndai makawp maga na galu, asak hkrung lam hpe jaw ya Karai Kasang ndai gaw i, da, ngai shi nta sa nga nna, ya ndai gaw tsun taw, Karai Kasang a chyinghka hkunbawng sin nna ngai grau tsaw nga ai. Daga mu baw e, daga tsau. Chyinghka lam gaw sa sin ai ndai gaw, dai aten gaw shanhte bungli garan da, nawku dau jau bungli garan da gaw, aning zung bungli rai nga i, chyinghka sa sin ya ai. Dai zawn e aning zung bungli na galaw na Karai Kasang kaw sa nga lu, sa shamyet lu mung, shi dai hpe lani mi sha sa lu galaw ting shi myit dik nga ai. Ndai hpe shi myit hta daram du hkra, Karai Kasang gaw shi shamyet shanat mayu ai, kamhpa mayu ai myit, ndai kaw nga ga re. Ya, dai ni anhte kalang lang shara lata ga nga, grau tsaw hpe anhte gaw lata na, anhte gaw nga chye ga re. Rai timung, shakawn kungdawn shara gaw ne, grau nem ai, chyinghka hkunbawng sin ai, i, doorkeeper ndai hpe shi lata la, ning zung hpung lata na, ba hpe pyi pyi di lo lo pyi daw, hpya hkye ma shi ni lo shi, i, shi a lu masha lu tai na re, ndai hku na shi kamhpa lam hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, tsawra hpunau ni, dai ni anhte asak hkrung sa wa lam kaw yu shaloi i, anhte gaw bu hkawm nga ai ni hte anhte bu nga ga re. Gara de bu nga, sumsing mungdan de, hkrun lam de, dinghta ga ntsa hkawm nga. Ya na shakawn kungdawn shara tsun ai wa hte anhte bu nga re. Shanhte mung shaning shagu Yerusalem de e bu hkawm sa wa aten kaw e, shanhte mahkawn ai shakawn ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte ndai zawn e na kyin dut nga ai aten, ya na zawn e ana zingri mungkan kaw byin wa nga ai aten ladaw kaw e, kalang bai shadu mayu gaw, ya na shakawn kungdawn shara wa tsun ai zawn re. Nambat langai, Karai Kasang hta shanu nga wa a lu ai ni re. Tingnang makau grup yin gaw kaning rai byin byin re. Karai Kasang shanu nga gaw anhte nga lu hkra galaw ga. Shaloi rang na baw ta, a lu ai masha ngu chyeju de hpring ai, Karai Kasang a myi man shapa ya hpe nang hkam la lu na re. Lahkawng ngu na ra, Karai Kasang kaw e n-gun la wa re. Dai ni anhte n-gun la, laga source shara law law kaw na anhte la chye, manaw manang kaw na ja gumhpraw sutgan machye machyang la chye, ahkyak gaw Karai Kasang kaw na la mu. Dai majaw dai ni anhte kaning rai hkrum hkra wa rai timung, Karai Kasang naw n-gun la sai nga, anhte prat hta hkraw hkrun ai hkaraw gaw rap wa timung, chyeju hpring ai, a lu ai masha hku na anhte bai tai wa lu re. Masum hku na gaw Karai Kasang kaw shamyet shanat ai wa tai ga, shawng lam de hkawm sa wa aten gaw e, anhte shamyet shanat na sha gaw Karai Kasang kaw rai ya, dai ni ndai mungkan dai ni byin tawng ana zingli i, ya nkau gaw, akyu hpyi ai ni gaw hpyi rai na, tsi lu tam na ni gaw lu tam grai shakut ma ai. Rai ting hpa baw ta, Karai Kasang kaw sha re, lai wa sai, shata gaw anhte CNN gaw interview langai mu dai, shajang la langai COVID positive byin ai rai nga, sara wun ni mung grai tsi lajang yu ai, shi a lam achye ni yu dat ai shaloi i da, kata kaw mung, asu kaw mung grai byin taw nga majaw, sara wun ni gaw akyu sha hpyi u, ngu dat dat da, hpa n chye di ya na, rang shadang la dai wa gaw kaja wa na shi, akyu sha hpyi ma nga mat dai da. Masum mali ya nga yang, mai mawa, tsai mawa hpe shi mu na i, CNN de dai gaw interview tsun hkra re i. Kalang lang anhte dai rai nga i. Dai ni anhte n ding rai byin ai myit ngai shawng daw de tsun ai zawn, n mu yu ai, n byin yu ai, anhte hpe challenge hkying shaga lam mung law law rai nga. Rang dai ni na aten hta anhte makam hku na mung, ndai rawt byin ai aten gaw, Karai Kasang kaw shamyet ra lam hpe mung anhte, Karai Kasang maga mi hku na anhte hpe challenge anhte galaw taw lam ni mung anhte re. Dai majaw Karai Kasang kaw shamyet shanat ai wa gaw, a lu ai masha anhte tai lu na re. Dai majaw tsawra hpunau ni, dai ni ndai zawn ai mungkan byin nga aten gaw e, a lu ai masha tai na matu gaw, Shakawn Kungdawn shara tsun ai zawn, ndai lam masum kata gaw e anhte hkan sa wa ga, ngu na Karai mungga hpe tsun let hpungdim dat sai hku re.